On pe hamu aka haholongan ala naung tu hita aka baga odeng tapaia smadirita sian sana tau bahwa rakon daging todi la watuluson habari yaun aktongan dia mida debata jakon hamu mahami dangadong hujahati hami agia isesian hamu manang niago manang niangatan pe dang hudoki lau madab uhum tuamu ai nunga hudok nakin nunga naung di bagasan ko nami amu asaka mate jalaga mangulu hodang do hikas nego haku mida hamu hodang do nang pamujiku di hamu nang taka bersitu do haku maklas nego hana sobogon do au di bagasan saluhut hapok suhan nami ai nang di haro nami tu Makedonia dang maghasonangan daging nami sadok poksuk do huhiala nami pakalo on situtu pakalo on sian do hata huton sian bagasan ala debata namangapul to namangapul na to goha ima mangapul nang hami de bagasan hago titus dang holan magite sago kona do magite pangapulon naung jina lomu sian hamu ai bagi tahun do tu hami sihoni go hamuna patangis muna do inggas muna homo kopau kabe lam las do haku ai nang pe maksa kamu bai magite sugati dan huso soli haku disi tutu huso soli do na joronian ai huida maksa ko hamuna satokin di bain sugati anggon nuaing las do ko haku dada ala nau maksa ki ko hamuna ala ni hamu bau ni koha nahino ni aksa ni ko hamuna iro ai sende bata do aksa ni ko hamuna ai sadok unang ruangan hamu hubayan hami ai di hogon aksa ni ko hana sende bata do hamu baun nego atu haluaun naso si sosulan ai di hogon aksa ni ko hani bukti biyo do hamarian tada hamu ma aksa ni ko haun nasian de bata adi hogon do di hamu ringkas ni ko hana sai korangi dore pagaluson sugo ni ko ha hata huton sihon ni ko pakamuhon pamisakot pe di saluh na di patudukon hamu bahwa na dia sabu di hatai rasa hutongos pesuga titu hamu dada alani pakjahati anak alani na jinahatan na alani odo tahi asapatak sama hamu dia ropani de bata ringkas ni ko hamu na nahumokop hami alani ika betakapul hami ala idung takapul hami lam sumogu musi ho halason hami las ni ko hanisi titus ala di paho samu saluhut na todina airang tagila au tina hupuji hamu magado pulibana sadok songon nau hatakon hami saluhut na itu hamu manghiuton hasitongani songoniro kabe makasitongan pemuji nami magado pon si titus jalalam tu balgana dulu holong nego hadiamu jalalam tu balgana do holong nego hana diamu ingot pangolo yamuna saluhutna ai cakon hamu do ibana magdongan biak do lomos ni goa nalas do haku ala bosan hamu hudapot dinas saluhutna